Ahan mamukta Miriel Gaming Cell YouTube channel si Mai Kaigi. Mayam because NBS na ikong no na taram nokseri. Mayang mafam do kudol tamjena bagi damakta. Nga si suwak hal na mapungpa na sagasado na isaba. Full horror story makakpudo na lakseri. Wariya sige mamingdi. Indom sa layma. Wariya si hingliba amadilay kidraba kanaga sumariling na jadi. Mapungpa na wakal na sagatsaban. Mayang mafam do sinajari. Indom sa layma, punna amuktamin na rasi. Nupi ngakta layba imong ni, masil manaw anido, ayo angan baduda, sak tuwang na bagi maray yenari. Lang lena, ise, saksi tuwang mo, ay horil doon na bagi damak taroy kulukigi. Lang lena ngang liba mayamdo, sanu tabi banati, magi pisu pam tuwak pa, domina suri. Langlen su mangolda laubuk siya nabagi damak firol amot paduga mamay detay silibas chandola duga hek yeng bada kibu kiri laire ba phibam maduda langlen bu ahan bu uba mi oira badi phajai hairaroy adubu manungi taru mamay thongbu khangba khabadi thonga aldagi langlen bu nokmi ngayhak yengli aduga kauri khabana oi kokchakpi laodana 피 슈람바 샤누슈 콘젤드도 yengai aduga hari shanuna khaba amukta pukro ngasaidigi mana ngangmandana nya nakonga si itare ai shanu yo haiduda khaba shunuk laduna khumai ise haigumdana khoilanglense masildi kaliko ngangnari ngai seiraktuda langlen changsilaktuna khabagi makokta kaksi halai aduga hari sinda nate khusukan bani Khaba makok to nan duna langlen ga punna nok duna labuk adom da chatri shanu shupi shobado loi sinduna sak mai thagat bahuri yum sibu mi leibro kana leige mabal da nipa magi khonchel na kaurak pata baduda shanu tauram liba thabak adubu thadok lamduna thoglai khungangi mi di mandi mafi marol masana na seli masamsu tentak tawi mi wangi kusungawi mai thongi anatomy chumba sung phiral sarabani pama leptuna leirami mataududa chanuna kana oibirabano kari takpigadaba sida kakhalaga phambiyo wai singa si haina mangolda morama thamduna nipadubu famlaro haibagumna ingitchu tawri nipadu su mangolda thariba moraduda tapna phamthai aduga paurak tawba khonjel aduna hairi aigi ming koksao sanudi ming adu tabada nokning mana loiri adubu mina ikai khini khallaga nokpadi aduma khangsil karam nadi nokning loi dressing style aduna luxury aduga mingna koksao su sanude yengduna makha adu maktari koksao na somse langlengi kanawai birabano Langlen bu khang na palakpaduda shanu ngaglap taw na hangai. Khoi langlen ga khang na bro. Shanu gi matawduda koksaw sunok fet taw rei. Aduga ingna tap na hai rei. Khang na dita. Ay mahak na tamliba college tugi founder ni. Aduda handa ki third semester gi exam se masi pi khida baduda phone chu pai di hai. Aduga na khoi khulla sidagi su mathanda oiba tamlibasi. Aduna kari tawraba yaurabano wadana. Kokshaugi wahayedo makha taba nangdri nakaldagi yungawa nipa amana ayok tabigi masa sak manainya mama aduga yum sida nipa pusalaga wari saribaninya adusu mi leitringai sida makurato malni mapage hek pukninaba adubu nupi mapamda makhoi anibu senaba tanbadagi satkibani marakta asumna yungawduna hek lakiban Makuragi wahayduda sanu khara khajik shawningna karinu khura mi langlengi college tagi lakpo ojani tomalna langlengi college tagi lakpo ojasya langle leitradi chalan ko yadro faraga ka yau thamlino kokshaw wakhal leitaba nipadi nati tomal yu wahayduda sanu hoibo khara khajik tukachaba pokre wayama fawba hairamda kokshaw magi karado thauduna chatkre Tomal sungang ba yabang nganglam duna chatkri sanudi mamittagi mapi ta na kap duna sak thong
Shomdana lawuk shatkiba ani adusu lambida mi khatnari. Lamjingbana nupiga nupaga bu tinaba yaba natine noiba. Lamjingbagi wahaidubu nakalda lepliba mamanaba mayam adusu wawa nukli. Adubu Langlendi saurangna hairei. Langlena tinaba yadragana hayengwai da khabaga aiga luhonglani. Yare ko chasila oda khaba. Khabagi makhut adubu singduna lakli. Khabadi irujaningbaga thongra tekbaga haiba pawro odumak ngaikri. Kharaga nungsijabaga Langlena luhongani kaina hairakpaduda nokfet tawduna chali. Langlen hoigi thongal yaurakpada khaba tapna hairei. Khabana horen tharo yonbado aiga puna chachi. Pukridagi nga pharake aduga puna yolasi. Langlen su hoi haibagumna nokfet tawrei. Aduga mayumda changkri. Sanu haujik hauba saksada dominna magi famungda famli. Langlen su harau harau masibu kawri. Langlena iche tu tharoi siyengo kokta tarit nipan mukti oirani. Sanu kari su khumlakti. Mataudu da Langlen su sangsinduna masigi makutu paiduna hanglai. Langlena iche kaidorage na sangamdrabro. Nangi mai manakta koina laibada kok ngawbido tawriraba as ai subako aina kok thongba yabadubu mathong maramdi khangjada hairakliba wahaiduda sanu noksu nokning adubu mahakna nangriba ikaiba singadudi manauda tapna tamba horaklai wari pumba taraba tungda Langlen mafi marol amotpaduga thokre sanu su irujaba satlibo iningduna lehori. Adubu Langlendi magi makhura tomalgi mayum tamna makhong macha anido gam thangduna lakli. Mangolda tomal yongawba pharaduna magi loina bi laimaga phamduna lairami. Langlen sumangda leptuna kapngang lai. Ai khoibu senabi haikibro. Khura hoi dumsa hoida. Aigi imungi mi lakpa laktaba noina panabibagi kari mathau tage. Hairakliba wafamaduda tomaldi khara khaji khautak Adubu laimadi kari khangdabana tapna hanglai. Ibema kaidoragene hangjabagi wani wakhaldadi tawja sariba siyingo haidana khaliban. Mabuk phattabada ningonda potsiam semsinbada amaibi laima haidana maming chaliban. Puknungda laiba phattabado Langlen mayek sengna uri. Taptharoba tawda hek tamak isauna mang thaduna hairei. Langlena Idom saga aikhoiga mari amata lainadre haidana idom sana khudom haptana pukhiba nangi na puroiba senabiyo migi imungda makhut yam thingjali aise sarukhige khumbaga nangde phat hekta chatkre laimasu sauningna hayawi hera kaishuna tabani pi masa manasu laimada sinta khumbaga sari khut thingjelurabanina karidi handokania matang sare Inkola dusu masil manawu hatok labatungda lau bataridana. Sumaranga thiba na teko phat khidabagi hidak laitri haibaduni laimada tawibasi. Asawana mang thaduna adumak hairubani Langlensu. Adubu khantharakpada mahak masana ngangluriba tawribadubu tongda kari oirakaduriba khalli. Adubu mahak hairibado lale soikre haibadudi haidri. Singnari angang manasu. Sanu su sak thiba loiraga manau nupibu kauba thoglakpada Langlendi lairamdri. Sanu masilda murum soli. Kadaida mukshat kragene masigi angang sibo. Mana mangolda hek thoglakpaga Langlen su imong sanglakpaga mapa sanana masil manau anido makokto thengsinai. Langlena ayo ima ise karino yotki koklo nangidubo. Sanu su makokto nana Ioti ai sinate nangiduni. Ado nangbo haujik phawe irusuludri kadai seluribano. Langlen asengo waridi lochenkri. Madugi ona tainabada hairakli. Aikhoi pukri se nga leibra yenglubane horel yonanaba. Sanuna yare irulu thoklo salo saksarasi. Langlen suhoi hairaduna iru zaruraga sak adu punna saminarami. Numidang wairamgi numit na singyada lairko matamduda. Langlen tharoi hapa kompak asawbado makokta thangatuna. Khabaga punna kaithilda yoluri. Adubu mahak na mayumda halakpadadi umam mamli.
Kabasu lambida mamaga thengnabadagi lehori. Langlen mathanta kompak to hai dana pairi. Setpasu sumna sati song dana lambida taba nung makai kau dana sali. Adubu makhoi lairak haijin phamda Hanubiyama domina satlribadudi Langlen laptang ui. Adubu masada samamna wakhalamadi khali. Aikhoi leikaisibu Hanubi laibrane laite masigi Hanubise lambi khangdaba soina oiramni khanna Langlen sangsinduna Hanubidu da kaurei Langlena abo kadai da setpano Hanubidu su tablapna thangnaba khulda setpanida Langlena abo adudi lambi se onare sidi aikhoi gi laikai aikhoi gi yungi lairakni Langlen gi wahaiduda Hanubi adu nokfe tauduna lambi onraba male hairamduna satkige taw adubu chap leptuna Langlen bu koksilai Langlen su harau gari su khanda sangsili Hanubi do magi phisi dagi gari gomba ma lauthoraktuna Langlen da pirai aduga hairi se isugini ngamokni horen yumda sauko Asapot ka pirambaduda Langlen di nokfe tawsi aduga masu mayumda sangli aduga masida wari lirami Langlena ise Hanubi mabuk phaba amanane asapot piramliba manaw no pina harau tamlapliba wafamaduda sanu su sak thina hairi pharene saka punna sarasi puthorao Langlen su sel hapa beg masaduda ngasai Hanubidu na pirambado puthorakli maduda Langlen di koirau laure Langlena ima sanu su masadu maning halli kigani ki phamsu thokpa tabani maramdi Langlen puthorakli bado khutki khutchani khobi khudombi khutyai khuning thawamadi khunaubini da sengna sanu di maning thong hangtoktuna handokpa haukri Langlen di kutsa singadu pula paisinduna maning adom da huntokri. Numito saka phasena sanadre. Animak tukat chaba hangoi ba phauram ahingi matamni. Sanu amadi Langlen phamung pundi ka pundi. Sanu di nungti gi mataugum isi na tumli. Adubu Langlen di Hanubidu bu mamita adum uduna lairi. Aduga kutsa singdu su uri. Tum thaba yada tumina lairingai seraksida makhoi yum mathaksida su mina satpagum lum lauba khongthang bagi makhol tari Langlen makhola duda phuk hagutuna phamung mayaida phamli masang budusu sambul punchinduna phamungdagi kumtharakli aduga yum thakta koyen yengli yungya koibada mi senba chatpa Paglangda koithin thilakpagumna su makhol tari tasengna Langlen di kiba phaurudri henadum sauningli thawngasi mi usittaba lamjing bo hoina tawri bo imani thong fat hangduna mangol thoklai aduga kana no khoida leiri cha kana su kumlaktabaduda Langlen hena sauningna sumangda thoklaktuna hai nupi ngakta leibani khana usitribro khangi ko loina Taunu aduk hangna susitabado wahai si hairamduna Langlen imungda changlakpani adubu mangolda kanagomba malaihawagumna wakhalda fawraktuna thongdo lon sindringai mangak thangatuna haifet yenglakpani masamana ipha pharabani pama kapna Langlen gi khudangduda sina pai sinduna hairi kucha ai kucha singdo iphamda sino wahai si haina makhutu su thangatuna Langlen da ulai yaudre khutsa amatta ye thangba khuttu su Langlen kiba henmana koirau laure ise shanu su Langlen koirau laubaduda phamungdagi parap kumtharaktuna mapal thoglakpada Langlen di mathanta mangol masida phamduna masana masagi makhutu paisinjaduna mapishu tari aduga masilda su asumna hairi Langlen ai bathadu piyo nangi kucha ai phamda laiti shanuna Langlen se ise sida laire kaidoragi nangbo Langlen wa ma fau bangang khiri
Shanu na lang lenbu imong da pushen biraktu na potahan birami. Matangi ayuk ni. Daniel sumang matol da leptu na makoy gi pukri da yengdu na isaw langli. Daniel na aduk yama nga singdabu kaday da sat krege ba. Ngang na imong madom na mukon sendu na magi loy na bibu kawri. Ay mama, tabra nang ba? Mapal da amuk da thoglaw. Tampa su imong da sak thongnu na lairambani, mapuro iba na kawrak patuda thoglak tu na hangai. Tampa na, sak sida ni nata na thongba pangjadre, ama namuk kaw, hongam jadre. Som na nga lairamdabagi sauning ngay serak sida, tampa na amuk sauzilak pa sida di. Daniel di aroy bida sauning laduna, mamit aduna tampa da sadoy kayeng naga hayri. Ay na kawri ba siya, maram kanglabra nang, ha? Kanglabra haybani ne. Daniel gi isaw na hayrak liba wafam duda, tampa di kira duna, ngayak dominalay. Ado ba pukri duda yeng lubada di ningsing lakli. Ngarang nung til machani pa atom makaba na nga pa duna, langlen ka pun na yolubado. Wariya si hay sira, hay roy sira, kanja na rin ay serk sira. Kaba labuk siya na ba torakli. Madu ubada tampa wadu taydoray. Tampa na, ibo nga, hori hindi taroy do yolurano. Isa lang len gapun na ay koy da tong naga sarasi. Kaba suhoy hay bugum na nokfe tao do na mga tunomi. Ado ga tumin chatkri. Mama masyagi mataw do da Daniel so gyan tara do na hayri. Nga do, imo lang len na punay yolura bro. Daniel gi ing na tap na hayrak pa konjel do da tampa so noktorakli. Ado ga masu tap na hayri. Yolure. Ado mo'y babong, langlen siya ay din nung sikre, imaw dom oiningi. Matay manaw anido nokfet wari sado na imong da changkirami. Nakalamarom na langlen, labuk set pangamlaroy haibadagi, siya nung oy na chatkri, kabaga pun na. Masina na halaklaga, sak thong ba do nungay raroy kalado na, langlen sak thong na naba, ensang semlam. Ensang siem na langlen, ngarang ahing tokhiba tawdog singdugi wakalsu ado makkali. Kanna sak ensang su thongli. Ado bu langlen sak thongba loiraba matungda. Mahak hana charaga masigi saruktuna pachana ningtina tidoklaga thamlagi kalladuna sak sapuwadu makhum hanglubada. Igi ngakta sapu manung aduda yauramli. Hapkiba seng makhay adusu seng oina adumak yauri. Sak walamdri. Mataw da langlen, masapong mapakat pa akiba pauraklam. Sak sapuwa do na, adong na layram labanina, ensang na kamdaw ba? Wakala si kala do na langlen, ensang yaw ba uyana do buhang tok do na yengi. Nga sayma na tong kiba, nga masa singdo, hing na taro ba isingda, iroy do na layram ba do ubada, langlen, uyan su sapu su punna, sa kumanga do da lang toray. Aduga kira do na masasu nikli, kapsu kapli. Shom do na sanu amadi kaba, labukta nonta do na taroy su kulli. Aduga nga masakara masu pari. Sanu kaba dagi kitang laptok do na chet labatong da, taroy kara dari ba do uri. Sangsin do na non taraga, makut do na taroy do bulam do bada, laybak manung dagi. Lin gumba karino kangdaba amana, sanu gi makut adobu yet chindana pakri. Mataw da sanu kaba bukori. Sanu na, kaba, isigi kusi amuk telok tokshi laone nang bo. Kaba shu tara do na lai, adobu sanu gi makut aduda, karigo mamati yet chindi. Adobu sanu di makut do pashin bagum nadu makpauri. Kaba shu sanu gi kut do bu haipet bai do na singi, adobu singmangamdri. Sanu na mukiyaw na muklarabasu ado kanan di mukloy kangbana. Kabasu ingangag na sanu da amuk yeng, sanu gi kut da amuk yeng tawri. Hantak mukti kabasu magi mapanggal pumba pudok na singtok pada. Iyang na sanu gi kut to lai. Adobu singbadu da kungpam sahaw da na masangak pangamda animak lawuk mayay da tusali. Masay makay makoy anigi mataw yeng liba laikay dugi miwangang na bapakang singa do na konjel horap na lauray. Tawana, noma na manaw nupiga aduga noma na masiga o kaba nangi punsi se pamja kreda.
nakal lep liba nipa ate ya su hairi singli mana pamje kre ai khoi na ama phauba kada inu hairi ado magi di ani ni kaino mathong oktaba singdugi maraktagi khara hena oktaba lamjing basu karemna na hairi hoine adumaina masida oina loinau tinau adubu manau nupi yudi aigi oibanina loina ningdaba khaba ashauba magal loina haugalakpani adubu chanuna phakri tablap na hairi chanuna khaba isen haiba illo ai khoigi damak nangmi khanagano tarak isilinaw de hingjaba punsisida makhoi gumba kharana mangna ba selakpada nangsu yauge khangano akan ba wahi oinandra natragana pungning nungsiba wahi oiribra oining basu oirasen khaba sauning labasu shanu amadi langlen gi khallaga shanu ga punna halaklam kariso thokhidaba dugum anido nok tana langlen bu kau dun imungda sangai shanuna langlen tabro ngasigi tharoiga ngasigadi nang urabadine harawana wantharani laone nangbo habasu tabli kauri ngasu yame o tharoisu yame wai singasi haina shanu di imung sankri adubu khabadi mangolda nga singado nakalda lairamba barti lamada haidoktuna yonba yaba yokpa yaba amadi shaba yaba singdubu yenglingaida imungda shanuna laurakpado iyaw hongna tarami ima haida khabasu pakatna chensilakpada uri langlena sakhumda wanthaduna tariba aduga nakal diet oidana nga thongba sak sapu yana singba kayado isai se khaiduna tari aduga sakhumgi thongsiladudana shanuna phamduna ipa pakatpa mawongda lairi ising khuzaidu paiduna langlengi makokta ising khara hapiri adubu hausik phauba langlen machi phauwa lengaktabaduda khabana phaina pangkhattuna langlenbu phamungda pothali aduga shanu shu sakhumda sairiba mayamadubu loisili shanu sakhumdu loisinba loiraduna manawnu pigi manakta singai aduga moramada famduna lairiba khabada hairi shanuna khaba sak saraga oina hallo ai khoi langlena gyal lakpa ngaiba oina khaba su wakhal tada tumnu lairibi langlenda haifet yenglaba tungda shanuda amu yenglaktuna hoi haibagumna mangaptuno ngai haki matung langlen gyan tapna tarai adubu masado afinga fai oina fuk hawalakle mataudu da shanudu pakattana manawnu pigi manakta sangsilaktuna langlen si kaidorage nangbo shanuna magi manakta lairambaduda langlen masibu sena konchinjai aduga kapli hairi langlen ise ayam kire shanu amadi khaba makhoi anidudi ingangakli tasengna langlengi oiramliba phibam masida anido khanpham khangdre khaba wakatpa mipaiba haibadu phauradun hangai khabana langlen kaidorage kanala angi kanasula amdi haibagum mangaktu fatfat hai adubu kappa pakatpa kiba mayamaduna fungat khibana langlen thokiba wari fauba phasina liba ngamdri ngaihaki matungdadi numidang wairam oisilakpaduda khaba mama tamphaga punna laklage hairamduna chatkri langlen bu potha handuna yongi kupno makai shanu na tawri shanu wairam tasin baloiraduna imungda sangakpada yongi yumyaiduda nupira nupara khangdaba ama phamduna leibang makhaduda khoro khotaga lairam libado uri matawduda shanu su maning khangan halli masa pumba kibana nikli khonjel wari hangai shanuna kanano nang yopsida kaidoribano lairiba mitamdo karisu kumlakti magi khotpham thokpa aduma kholi hantak mukti shanu khonjel horapna hairi nang kanano haibane yamna thuna chatlo leikai dana ba koirau laurabadi nang kayana taisaro wahaidu haina mitamdu bu paiduna singkhatke tawbada hausikta phamlambado ut onduna leimaidi isai na takri
Sanu kimanbana laibak makhada kit phamthaduna ayengba amadi yengduna ngayak tuminna lay. Nakalamarom-dana kangkhal khanduna tumlibi langlendo isi sinadumak tumli. Adubu kalliba kangkhalladudi tapna nantharakduna ikhangkhangauda langlengi mamaido menchankri. Manatun zupun menchinkrabanina shor pulladuna langlen makoldi thokna lawwangamda mapita maksinthari. Bema Sanu langlen nakhoibu kadaida laigene? Mapalda nipi amana kawarakpaduda Sanugi mamangda lairamba uttusu tapna adumak mangkri. Langlen bu shor pulalamba kangkhaldusu hanugumna laikri. Kauba tamalaktrabaduda tampha amadi khabasu Mangolda karaktuna amukkasu khonjel hauna kaurai. Khabana ise Sanua langlen tabro karisu tawkhidaba saduna Sanu thongdo nokfe tawduna hangai. Aduga harau khaba amadi tamphabu kauksil. Sanuna ine sango khaba lao tampha mangakto koile leiduna langlen bu yengli. Udabadu hangai. Tamphana Ibema Sanu nanaw nupido masangamdi hairibadubu kayam kanna ngamdabano ne. Sanuna ine thoini hinjinna ngamdaba natteda somda sangbiro. Sanuna mang thaduna langlengi kada punna sangakli. Langlengi phamung mamangda laibaktuda phamnuna lairambaduda ahumak ifing-fingna senselakduna wahang amahangli. Sanuna langlen kaidorage? Tamphana haima isabu kaidorage? Wahangi nong subugo manam hangselai. Khabana langlen se phajana phamusi aduga hayo. Langlen changakliba ahumduda akiba mi paiba mit yengama yengduna ngaihaklai. Aduga mapisu tapna sintharai. Kibani ta sengna mak masana khanglabani. Thawonga se madom sa laimagini haiba langlen ta sengna khanglabani. Adubu shoklaba su mathanda sukningi karisu khangjedaba masibudi mak yawhaningdabana karisu tawdi haibana magi pakum adumak oiduna ngasigi numisimadi hausinkhirami. Mathangi ayuk nganna hogattuna Sanu wakhal khalli. Khanphamsu thokpani ngarang mana ukhiba mitamdugi maramda Sanu ta sengna khangningba pokpani. Niha khanba yaba khalamduna Sanu ensangda thaknaba maroi khara makhoigi maningi inkhol machadudagi hitningaida. Maningda hauriba wa makhaido koihai hairai. Sanu ingangangni yengi. Aduga masildasu murum soli. Karino nuksisitmasu natte. Konthongnasu kanna haikreda. Haina maroi hekpadu loisilladuna maning thongdo hangduna changi hek tawbada. Hauriba wa singdugi maraktagi sauraba wa matektuna tarakpagi makhola matarakpaduda Sanu mamai khangon onselai. Adubu ngaklibadi wa mate hek turamdi teklamdi. Madu phana oiduna su Sanu di mamit pangna mangbuga chap manai. Makhola duga karisu tawramdrabasida oina panthaduna lairamdre thongdo thingselamduna Sanu imungda sangakri. Nakalamarom-dana thoihen imungi pochei loinamak kwailang langli. Angawa nati wakhal taraba mahay matiksana tamlabani paamani. Adubu sauribagi maramdi machal anibu nungsibagini. Thoihel tomalgi machani pani. Imungi thokiba thawdo khudimak Sanu amadi langlena wakhal tadrabasu thoihendi mayek sengna khangau. Machal anibu kauksinduna punna laiminasi hairubada Laimana saurakpa amadi karisu khangjedaba angang aniduda potchem tawbire khanglakpadigi sauriban. Laima machabu kauduna khamtokli. Laimana imagi bungo se nang imana hairiba simunna taw nupi macha anido aisu nungsi adubu ngaksau thiine mangak yamna haigatli. Thohen mapi tana kaplabani adubu nupani birang lakta asawbagi maisak-tusu adumak sakladuna khumai. Yari ima taningdi aigi isal anido mabung aibu warorongmani nongmatasu yengsinbidi haiduna aduga imana angang aniduda tawribado ima madugi khongthangdo yamna thuna handu natrabadi ima
Makha taramda mamit na faini yenglamduna thoihen chatkri. Machana sauri bado maram chana sauri bani haiba siri kanthada mana sumi haiba gumna laima matanta haijari. Karigi yum sida thamba nukside sungnung hek nukside mama aduni hene nuksikidre. Nakala maromduna langlen su ngaranga hairu rabadi masado paniyamna pagal aduna sakumda sangaklak. Shanu su manaubu uwada nokfit tawduna kawri. Langlen su sang silaktuna pan machama da pamladuna machida hangi. Ise kahinjang thongge. Nahauna na shanu di manaugi mataubu uraga makoy na piklingay mama mapana lay kidrabatungda lay manasu yang simbida. Masil manaw anida tarak sakumda sak thogmina kibado ningsing laktuna mapira silay. Shanugi nokfit tamak tawba may tungaduna adom na piroy na bambiti ang ama iyang lakpadudadi. Langlen gi mathamoida matong maram kangdaba China ama paubugum pauraduna masibo tapna kauraduna wahang ama hangai. Langlen, ise kaidorage nasangamdrabro. Shanu hena mapukning nungsiraduna ihaurak liba pirangdubu kamsin mangamda khazayda sintarakli. Langlen su sang sinduna masigi khazayda sintarak liba pirangadubu taythokpirang. Aduga masibu mathada konchinbiduna manangganda su tapna nanthabiri. Shanudi matawaduna hena mamabo ningsingli. Haukraba punsigi tangka khara ningsinglakli. Matamado Langlen di sahi ama khaktamak mangairi. Adubu Shanudi sahi mga mapungpari. Haraw nungsi siya na layba imong haibado magsuoyrami. Shanugi mama lembi amadi madom sa layma pokmina ba masil manaw. Aduga mapakulaga makura tomalga aniya sisu pokmina ba masil manaw. Adubu Shanuni hek khangakpadagi mama lembiga madom sa laymaga aniya si kaunangang naramdi. Kari maram gino haibadi angang oiriba Shanuna khangmangamlamdi. No maginumit ni. Langlen su Shanuga pamduna laknaboy kaiboy sanari. Aduga lembi su sumangda pikara suri. Adubu mapakuladi tabaksat kibana yumda layramdi. Tomal tapna sang silaktuna matay ma lembi bu kauray. Tomal na. Itayma. Nanaw nupido masakan na nga maudri. Aduga masasusaho. Itayma amok talakbiyo. Lembi na. Layma buwa. Hoy. Shuramba fi singdo tamlamduna illiba fiyaduna makoto taytok na. Mamaga makoygi makuraga punna sakibado Shanu uhawi. Paniyam kuiraba pauba mama thoglakidri. Ngayhaki matung kullasu lakli. Machani bu ubada nokfit tawna haraw kauserai. Kullana. Isat hoy. Hayma. Isatong bisu layramnitana. Wai singa si hayna sang sinduna Langlen bu pambiri. Aduga Shanuna koy tanaduna kulla Langlen bu pamduna sumangaduda koy senduna sanari. Masaga adom na ngihag sanari ngay magi loy nabigi wakal kajik kaukibani. Ngay haki matung lay masu tohen bu iskul dagi laubiruduna punna halak minabado ubada Shanudi selamado chaplepi. Aduga makuragi yumda mityeng tamai. Yeng na layma amadi tohen sui imungda sangkibado uri. Ngay haki matung imungduda koiraw launarakbado Shanu kulla amadi piklibi Langlen pauba kangpre kangnetari. Kulla macha anibu manggolan ningtijana pamalami. Aduga makong launa tangduna tomalgi mayumda chatkri. Panglap lamna banati. Yum anise may onsinaduna sumangpun na saribani. Imongdudagi kara kazik tuuna kulla ifing na tolagli. Aduga makoygi yungi tongdo saumkan na tingzenduna imongda tumin na adumak laikri. Ngay haki matung lembi su tabli mapita na toglai. Aduga tongdo bu hangtok na bukot na rin. Hang bayama laktrabaduda lembi nakal da layriba singjangduna tongdo iyanduna
Thugairaba phakairaba tungda imungda sanglubadadi kulla makoi yomgi yumyaida thauri yantuna lairamli. Lembi sang sinduna laimaiduda phamthaduna kapli. Lembina moi pabung aibu kari oirasige tasengna aibu warauduna chelabro ai lanti lankhidabani ko moi pabung. Ngihak kaplam labat tungda lembi sakhum madomda sang sinduna adumak tamin laikri. Mataududa mathong maram khangda langlen su kanna kablai. Aduga Shanu su mapagi pibamdu yengduna mamittagi mapi tana kapli. Adubu sakhumda sanglakpadadi mama lembi makhut khudangda thangda len chinjaduna thawai yaudraba hakshang oina taduna layamki. Mataududa Shanudi mamagi manakta sangsinnuna kablaklami. Shanuna mama hawatlo babashu kaubatadi nang sukhumde mama hawatlo. Shanudi tasengna angang oibana karino khangna kaplibani. Adubu sahi taragani thoi suraba thoihendu imungda sanglakpada oiramliba phibamduda mama mapada pau piduna laikhidraba kulla amadi lembigi thauramdi adumak piktakna pangthokri. Adubu pikraba Shanu amadi langlenbudi yengsin birakhidi. Thoihenbusu boarding da thambikhiram. Numidangi sananaba karisu laite Shanu sakhumangduda tumitna phamli. Satpa kapai hairakpada ngairibi langlen su tafing sanglaktuna maron suboy sudaboy machibu kauraklam. Langlena che matawadubu ubada Shanu mamitagi mapi lepa laitana sintarai. Matangduda khabagi mama tampha khababu poduna laklaga makhoibu puduna unna chakpijai. Thanillamadi tampagi minung simakhada Shanu amadi langlen laik tamai. Adubu Shanudi sahi taraga mari aduaidagi lairik tamba toktuna lawbuktagi tharoi khunduna yonba nga phaduni yonba migi yumda kolik phengba phishu fisamba tauduna manau mahai tamalakpani. Thanillamadi tamphana yadrabasu Shanuna nampu hapuda thabak surakhibani. Haukraba singdo ningsingluada Shanu konjel tapli langlengi mathada laina wanganglai. Shanuna langlen nang isiebu thadoktuna satkinuko isiegi punsidi nangidamak hingmani. Langlen piklingagi wari kayadubu henjinna khangrabasu mana gyan tarakpadadi Shanuna magidi mama suni mapa suni punsigi khongsetta masina lamjing lamtak piduna lakhibani. Maduna langlen mayak singna khangi. Langlen su macheda nungsina paukhum pirai. Langlena aine isebu thadoktuna sungsa chatloye isega punna punsi supa hingmina doine kabkhai kapuraga amuk nokninglak mali. Masil manau ani do yengnaduna nokli. Nokna saksu punna saminari. Nungthil oisilakpada langlena ngaiyak koithoklusi hairaduna makhoigi lairaktuda tapna thokpa haurai. Nakalamaromduna thoihen makhoigi college ki principal oiriba koksauga punna gari thauduna lakli. Principal ni haijabagi wani magidi thoihen ga thaine lairik taminarakpa mamanabani. Koksaugi mapana college togi founder oibana koksauna principal oiba ngambani. Adubu thoihen su maths ki oja amasu oiribani. Anido thoihen gi mayumda noktuna wari saduna lakli. Koksauna noi khunse bai piktakna nungbu nungsine. Ado wa makhaga taba nangdri thoihen garido fat khamduna parap kumthakri. Aduga nakalda laklibi nupi aniga wari sabagum tawri. Koksausu munna yengselubada Shanuga langlenga oirambaduda garidagi kumtharaktuna wa khara haige tawi. Adubu thoihengi wahayaduna marak thatkri. Thoihena Shanu langlen nakhoi ani punsi supa nabung aibu warawa hauduna laikhinuko. Awaba mayamdubu lotchinduna Shanu sukumai. Shanuna dathoi nasa laikhoina dathoida warauba laitiye karigi ibungbu waraudoino.
Haijabagi wani thamoidadi warobagi ngamkhai leitrabani langlen su kari su khumda tumin lepli thohen makha tana haijabasu ngamda lepli sanu amadi langlen su chatkri adubu thohen di kapli mapi tana thamoi sokna mataudu da koksaudi ingangakli khangngbagi wahang amasu gari degi kumlaktuna hangai koksauna hausigi nupi ani do nang khangbro bai thohen khangi haibugum mangak nomi kokshau su hana degi hena naksinna thohen gi manakta lepna wahang do makha tan hangai koksauna nanga kari mari thongnage haibadi makha ta ba nangdre thohen gi paukumna hankre isal nupi ni aigi hek irem khaki inauni ai khoi pabung saugi masa nupi ni anima wahai do haira batung thohen gari da kakhatkri kokshau su tominna karaktuna animak thohen gi mayum da lakle nakala marom dana sanu amade langlen su harau harau chalambado thohen thengnaru badagi tumin chali mayum yaurabasu wa amata ngangna da mathau tawfam thokpado adumak tominna tawre tasengna sanu di warau khibani madom sam makhura amadi magi mabung thohen da adubu langlen di thohen gi mawung matau khangkhidi sumna tangi mabung amani adusu makhura gi machani haiba sikhaptani khangliba wakhal khanna sanudi sak thongli adubu langlen magi kada famungda tomina famlingaida machena sakhumda kanna lawbagi khonjela matare langlen magi kadagi sakhum tamna chensilakpada chaplepi aduga makhut adu thong adu da sejet pai sinduna masibu kina kaure ise makuk na laibak te yung thaduna masa pumba sakhumgi phaklang da naptuna sanu akiba yamna kiba sakham amada noktuna langlen de yengai aduga hena noktuna yunggi yanglen adu da napkri langlen di tasing na kiri imungdagi mapal da sen thoraktuna amaiba mani mayumda chanchatuna khudak da laklam lambi da tusen badagi mapi marolsu imon moli Maniso thonggal da thoglakpaga langlena chansilakpaga ani yu thok ek thengsinari makukta nanduna mamai khajik suksinduna hai manina hai munna yenglaga chalu yadrane hei langlen makuki anabaga amata phauda khai mani de ipa pakhat yengduna hai langlena khura ai khoi gi yumda amukta chatse khoi se do karinom ta hore kapna hairakpani mani su mataududa nungaitraduna imungdagi magi sekhauma lawthuluraba tungda langlen ga punna lakle manisu langlen gi imung phawba changdri thongal dudagi inkhol duda khong thangsinbaga mathanta masilda morom soli poche mama laire dana haina imung duda changlakpadadi sanu lamyai duda khongrai tana phamduna thang shori machamana makhong makhutto tapna lenduna lairambaduna langlen de chenchanduna masibu khamthokna ba hotnari langlena iche se thangsi piro karinu isena tawribadu ba sanu ne inthorakpada langlen khara laptakna upsinnuna tori adubu manina sanu gi mamangda tablap ningkang phamtharakuna thangdubu sanu gi makhuttagi mulli thang mun khibadu da sanu sauningna songsinduna manibu makhauri metkri mani song khongpham sahodabana sanuna adumna sangsilakpaduda longkhrak longna tarami makhut oina sanu gi makhutbu phari aduga makhut ye thangbaduna mana purakhiba sekhaududagi utkhara lawthoraktuna sanu gi makukta happadagi khudakta sanu laimaida haithakirami manisu makhauriduda paiduna haipet khawdimi aduga hairi haibema langlen hawgalu nasiase ningthi jina pothalu arisu tawroi ko aduga ne se ipuna piriba likphang parengna nakoi thongjil siga thelu wai singa se haina mani langlen de likphang pareng du sinarai phare hairaga hara horau hektamak to kadaba langlen di natti sauning na mani da hairaklam langlena khura thauramsi ai khoibu soinaba soknaba silakliba mioi duda hanjilan ba pami
Maduda sanggadaba makai nasa pijage. Hairak iba Langlen gi wafam duda mani di ingangang na hairak lan. Piyama, tauram sidi nangi hek imong manungda shokpo oiganine. Kara kaji kantauni nangbo. Langlen su asaw ba amagal loinana adumak hairak lami. Langlena, aigi imong, ay kaktana aigi imong ni kallaga makoy na di mitop ni kallaba duda. Ay na sukarigi aigi imong ni haidana haujik pawa minung si pokto na tamgadoribano. Kura, tauram si makoy da hanjal hanbiyo. Langlen gi akan mawahay aduna mani su gyan tari. Warawri, tamoy syok na warawri haibasi. Langlen gi mawong mataw na kang mangamlami. Maramaduna mani su semlakiba pot siya madubu lay magi masada hanjin na naba taurang tawba adumak haurakli. Nakalama romduna toyhen magi kada tumin pamli. Kok saudi hana na lay maga masya kangnay. Adubu tomalga kangna badi ngasi na ahan bani. Mamangda Langlen hoy yumda ukiba duna yungawba oibana. Ngasi masya na layramba sina masya kangri. Maramaduna ngasi da sakang na bagum. Kau na ngang na tawduna wari sari. Sakloy silak duna toyhen bu kauru na ba layman hayraklam. Laymana, ibungo koksaw. Namana ba toyhendo amuk ta kaurao. Sak suloyre punna sana na ba isa su sak lama mani. Koksaw na lamdri da ima. Koksaw su laymada nokfet tawram duna toyhen gi kada lak duna toyhen bu kaurai. Koksaw na, bay, tabro, sak sa sila o. Toyhen magi maru koksaw na kaurak libado tari. Adubu, masyada awaba mayam na punjinduna laybana, wa fawa ningti na ngangwa ngamdraduna, karisu kumlakta, tumina adumak layri. Ningsing lakpani, punsigi haukraba, masyal anigi awaba saktamdo. Nungsi kiba ni manadi, adubu, lap na lay kiba na yengsin bibang amkidabani. Koksaw susang silakduna, tohen gi maring zumda tap na tiengduna, konjel tap na hanglay. Koksaw na, koy dorage bay. Napiga ta kay kapli sina kay gino. Toyhen hina kapla dun hayri. Bay, mamama pa patabagi manakda. Nungay ba sado na layba siya. Yam naway. Bay, ay tasing na. Ay gi ima pabong buto ka chay. Hayrak liba toyhen gi wafam duda. Koksaw di gyan ta adra duna. Mamito law tok na yangay. Aduga, matin amok tangkut yota dun hangay. Koksaw na. Bay, Nangi wasi ay gyan tabang ngamdri. Aduga, nang na asyong nawana layba sisu ay yung mangamdi. Ay bu asyang mamarup ni kalabadi. Wari siya, ay bu gyan tahalo. Toyhen lotsin na tambang ngamlakdri. To kiba tawdok bomba, koksaw gi mafamda liba horay. Sumangda kula na Langlen bu pamduna, maningda sanu na koy tan-tanaramado ubada. Toyhen school dress aduga sanabado yawning laduna siyang singitawi. Adupo mama na kudang da sit na paisinduna sangan kidri. Shawning na mama da hayri. Toyhen na, ima, ay su sanaba siyawge. Laymana, karigi sanaba no, saksu sadri na pinarol su hongri, lao yam na tuna. Kudang paiduna sing duna puri. Tongado hek hangbaga, lembi laymagi makong mayada turai. Aduga konjel horap na hayri. Lembi na. Layma, nasibu sa sirigi amok takallo. Tomal sumaray tali hayrak lami. Tomal sa kain. Layma, nasidi lamchat ludabini. Ay na tumlingay da manasanglak to na kudang. Makataba ng tri. Lembi kap na hayri. Lembi na. Nasinti ganun nang layma masangam di haydana ay bu pisu pamdagi yum sida purak panatra. Sumi layma amadi toyhen animak ngasay makoy gi tonggal gi pukri mapalda pirol sarap kudeng lahawbado makoy ani suuraga sangakpani. Adu layma toyhen gi kallaga mabuk patabagi haungnabi mapuro ibabu kannabu hotnarai. Layma na yare isi di asuk kuiba ay koy laytaba tanjang ay riba oirea. Lembi su lalu daba oibana manaw nupi da hayri. Lembi na, layma, nang adum na haygano, manang hangli ba si aran mani, nang nasina hayri ba si tajaw. Layma su laymani, masigi may tong da tari ba asum madubu uda, manang ngam na ba hekta mag hayri.
Laimana ise ai ipuroi bagi mawong matawdi ay na khangi masida ise na kaidoram loi haibadusu nanaw nupi ama oina ay loi na makhangi tanjadu da kulla su sian silai aduga ipa pakhana hanglai kullana kaido naragin nuibo wahang hang na yenglak padadi limbi su laimai da phibam khara sok na phamlam baduda kulla ingangak na amuka su hangai kaido naragi haibane limbi nangdi mafam sida kaidoriba Mamita mapira siladuna lembi mapuroi badi yengserai aduga paukhom pibadi nang haudri laimana hankri itai nupi khara warakpadi phabani migi nipada keda taudu honaramni ni itai toma suma kha tarai tasau tasengna ai thanda laigada phaubuki masin manau oirabasu manadine lamchase musaidigi ngangnari bamayam sida thoi hendi mama saubina chummi haibasidi khanglam Magi mapa tomalna matai magi yena khada lumduna lairamba mana phaniyam thengnarabani madu oiduna su anga ma oibana masil kangthokpadi ngamda tumin lepli kulla sumamai laiduna parprap chakri lembi sauningna tomala madi laimadi yenglamduna ma su chakri magi mama saubiya madi babung sauna chakrabada thoihen sauningna mama mapada hai thoihena karino babung nangna khalibase Ima nang suni mama sa wina kari sulalamoi haibase nang su khangiba natro wai si hairamduna thoihen yumdudagi thoglakpani aduga sanu hoigi yumda lakpadadi magi babong sauna thauri yanduna leiramli aduga mama saubina sakhumda khudangda thangna lenchinjaduna thawai yauduna leirambadu ubada thoihendi pakhatladuna mama mapabu kaururi thoihenam sorati matungdagi su Aibu boarding da thamkhibani bai makhoi yani se yamna phattabani ai khangba ngamdi kokshau su ningsing lagli sanu ni ikai ne leihauba nomit ado mana lana khankhibadu su hausi khakta da ningam laktri ta sengna mahak ningam laktraduna masil da su tapna solai kokshau na as migi thamoibu miwa ngangna ba miwai kharadagi khangba yabadawna ai si subako Matanda haijabal loiraduna kokshau thoyenda on silaptuna hai bai haukrabadi haukri ima babungbu gyan tana ba haiduna angangani duga punna laiminana ba oina tausi masida nangni hena khanjillaga awaba lotchilaga karisu kanari bai thoyensu pakhum piraki hek tawbaga makhada mamana koilau lawbagi khonchel tarakpadagi anido khonglei thuna chenthari Lai masu sak tiduna lairambani tomasu TV yengduna phamlingai seraktuda lai mamagi tongda kanagumba ma laibagum phaurakpaduda maning onthokuna yenglakpani ikhang khangauda laima sak sapu odubu thamlamduna koirau lauduna chenthoraknaba hotnai laimana ima honaba tabani laima mahak masana langlengi masil manawu hananabagi damak Thakiba tamthiraba hek yengbada kiraba thawai singdo magi matungda lairambaduda laima kiraduna senthoraknaba hotnabani matawduda tomalsu tung onunu yenglakpani laimana sakhumdagi senthorakpaduda tomalsu taha hanglai tomal hai kari tawre laima mana tawbana mana phangmani haiba makti ikaisu ikairi madugi mathakta sauningbasu phauri Magi mapuroibana fattabadagi imungduga su yeknakhibani khallubada hena dum sauningli adubu kariri upai leiri hausikti mangonda hanchilakle haiba khanglabasu machani pa leibana khut thabadi ngamlaroi asumna wakhal khallingai seraksida thoyena madi kokshausu mathaktagi kumlaktun hangai koksauna ima kaidorage laima koksaudadi yengludi thoyenda kirup yengai aduga tapna paukum pirai laimana Ibunga kashu tawdeda thoyendi singna midyeng yengli wakhal da sukhalli magi mathong maram khangdaba lai mi yamduna amuk kari tawrak labasan khanna mama di yengli nakala maromdana sanubu hospital da khabagi mama tampha amadi mapa thanilga makhoina tawduna purakli thanilla madi khabasu koichen chenari langlendi pangkap te kapli Tampha su tawfam khangdana langlen bu thembiri doctor mayamni yengbadagi serious condition di oidri wakal tadrabasu masadi kari su tawdri haibamak yari
Makut makhongdi ngasay mana lenchin jakiba oibana mafam kharadi foli. Langlin su masigi khara fagalakpa phibamduda khara khajik awabadi phari. Adubu gyan taraktabagi awabadi adumak phawri. Shanugi akoibada mayam pulap lairingaiduda. Doctor su nurse aniga changlaktuna hairi. Doctor na 3-4 days di laithabatai haibadi patient sigi condition se phagalaktriba oibana hausik discharge tawbadi yaro. Hana takraba khonche lamagum khabasu marksu piba doctor do gi mai thongda munna yengduna lai. Doctor do su non thalakpada khabana munna yenglambadu ubada ublamba marksu lawthoktuna khabada ikoi daba mawongda kolai. Matawdu da khabasu khonjel hawrapna hairi. Khabana dapoirei nungairibro. Mani doctor do khabagi mayamba singlemba maru doctor poirei. Adumna khangna sanaba ma oirambaduda thanillamadi tampa su wakhal khara yangle. Doctor na haibagi matung inna numit kharani lainaba sim sarami. Nakala maromdana laima nongmagi angaubi amagumna tawrakli. Masilda mathanta murum sonba kaisu nattabada mathanda kakpana singba thawong kaya ma tawrakli. Matawduda tomal sun ningamlaktri. Thokiba thawdokta mana lankiba singduna saina si phangbani haina mathanda khalakli. Adubu thoi hendi minungsi khangdaba nungi thamoi panbagum hanna yengda adumak laikri. Shanu sunaba pharaduna mayumda putharaktuna hanagi hanagum harau khabaga langlenga supunduna makhoi anigi sagat nama matauda shanu nokli. Langlena ado dapoiraido aikhoi sebu nusiba maliko wahaiduda sanudi ingang yengai. Adubu khabasu khaiba mayaung hairi. Khabana nusiba mali ise sanu se laibak yamna pharini dudia. Shanu su nokna hairi. Shanuna taningdeko noyani asumna amuk lakna punna amuk nok tawduna hanagi mawongda adumak laikhirami. Matang asida indomcha laima haiba wariya silo sinjari. Aroibu oina bikasi NBS na mayambu ikok nona kurumjari.